Halo guys, jumpa lagi di channel YouTube Dynamics Auto Sound. Pada video kali ini kita akan garap audio dan juga peredam di mobil Toyota CHR. Seperti yang kalian lihat ini, kalau sudah dibongkar karpet dasarnya, bagian bodinya ini seperti ini guys. Kita akan pasang peredam mulai dari atap, pintu, dan bagian lantai juga sampai ke bagian bagasi mobil ini. Dan supaya beban mobilnya tidak terlalu berat, kita pasang peredam dengan menggunakan peredam paling ringan, yaitu peredam Nito Legatolex 300. Dan uniknya peredam Nito Legatolex ini berbeda dengan peredam aluminium butir rubber pada umumnya, di mana peredam Nito ini aluminiumnya sangat tebal, tapi butir rubbernya sangat tipis. Nah, kita tambahkan lagi lapisan keduanya dengan menggunakan Dr. Artec dengan tipe Vibro Barrier, di mana fungsinya adalah untuk mengurangi getaran dan kebisingan pada bagian lantai. Tentunya juga dapat mengurangi panasnya hawa dari lantai. Dan Vibro Barrier ini menggunakan bahan multilayer polypropylene, di mana bahan busanya ini elastis, bisa mengikuti bentuk daripada lantai mobil ini. Dan peredam Vibro Barrier ini sudah dilengkapi dengan lem, jadi kita tidak perlu tambahkan lem lagi. Sayangnya, produk ini sudah discontinue guys. Sebagai penggantinya, kalian bisa menggunakan peredam silent coat berjenis isolator. Nah, jadi kita lihat dulu nih proses pemasangan peredam bagian ban serep, di mana ini menggunakan peredam Nito Legatolex. Ketebalannya adalah 1,5 mm dengan bahan aluminium butir rubber. Dan sekarang kita lanjut proses pemasangan peredam pada layer pertama di bagian pintu depan, di mana peredamnya ini menggunakan Nito Legatolex. Dan Nito ini adalah brand asal Jepang, yang dimana peredam aluminiumnya ini benar-benar murni guys. Dimana peredam ini diakui di pabrik OEM atau pabrik standar mobil Jepang. Nah, kalau kita lihat itu beberapa mobil Honda dan Toyota, ada beberapa bagian di bagian fender roda belakang itu menggunakan peredam Nito. Jadi kalau sudah dipakai standar pabrik mobil Jepang, kenapa kita masih ragu lagi, bener nggak guys? Nah, ini adalah proses pemasangan peredam pintu depan dan peredam pintu bagian tengah. Untuk pemasangannya kita 2 layer semua, bagian dalam dan juga bagian luar. Untuk harga memang lebih mahal dibandingkan peredam aluminium yang banyak dijual di pasaran. Tetapi bahannya ini berbeda guys, jadi kita tidak bisa head to head dengan peredam yang beredar di pasaran. Dan untuk pemasangan speaker depan ini kita menggunakan mounting plastik plug and play. Untuk speakernya menggunakan Ground Zero dengan sistem 3-way. Ground Zero mid bassnya ini adalah 6,5 inch dengan seri 25 tahun anniversary. Oh ya, sebelum kita bahas midrange dan tweeternya, kita bahas dulu untuk pemasangan peredam pada bagian door trim. Nah, untuk pemasangan peredam door trim ini, lapisan pertamanya kita menggunakan peredam Nito Legatolex aluminium butir rubber 1,5 mm, dan pada lapisan keduanya kita tambahkan lagi dengan menggunakan silent coat sound absorber dengan ketebalan 15 mm. Ini memiliki daya rekat yang sangat kuat karena mengandung serat fiber, sehingga dapat menempel sesuai dengan bentuk bodi door trim ini. Dengan bentuknya unik seperti busa telur ini, dapat mengurangi kebisingan sekitar 40%. Dan untuk pemasangan peredam kita lakukan juga di bagian konsol tengah mobil Toyota CHR ini, dan juga pada bagian lacinya kita peredamin supaya benar-benar suaranya kedap guys. Untuk box midrange-nya kita menggunakan kayu MDF ditumpuk seperti ini guys. Jadi hasilnya boxnya ini lebih padat dan juga tidak mudah bergetar pada saat midrange-nya ini sedang bekerja. Proses angle tweeternya seperti ini, dengan custom di pilar A kita cetak terlebih dahulu. Setelah itu kita angle menggunakan benang disesuaikan dengan tinggi pengemudi dan juga jarak dari dashboard sampai ke telinga kita ukur juga supaya hasilnya presisi dan tentunya bisa fokus. Untuk kabelnya kita menggunakan harmonic interlude versi 2 dengan ukuran 12 AWG. Setelah itu kita tambahkan lagi dengan menggunakan timpa berkualitas merek Chernoff dan kita melakukan solasi bakar supaya aman. Untuk spesifikasi tweeternya ini adalah Ground Zero 25 tahun anniversary, yaitu tweeternya Ground Zero Uranium. Untuk midrange-nya menggunakan GZUM 80SU, di mana ukuran midrange-nya 3,15 inch, serinya juga adalah Uranium. Dan power amplifier-nya kita letakkan di bawah bangku dengan menggunakan Crescendo Evo 1A1 Anniversary Edition, di mana power ini sudah full upgrade, asli dari bawaan pabrik seperti IC-nya yang diganti, dan kita buatkan lagi cover powernya supaya aman. Untuk power speaker-nya menggunakan Crescendo Evo 1A6, yang dimana juga edisi 15 tahun anniversary, untuk mendrive speaker depan dengan sistem active 3-way.
Lalu prosesornya menggunakan Ground Zero GZ-DSP 4.8X. Dan kita tambahkan lagi sikring pengaman di mana satu masuk dari aki dan keluar dua untuk power crescendo 6 channel dan juga monobloknya. Untuk head unit kita mengganti dengan menggunakan Pioneer DMH Z5350BT dengan layar 7 inch. Fiturnya ada Android Auto, Apple CarPlay, WebLink, dan juga Waze. Dan untuk penempatan subwoofernya kita letakkan di box sudut sebelah kanan dengan menggunakan kayu MDF ditumpuk seperti ini guys. Efeknya hasil suara bassnya ini akan jauh lebih deep karena boxnya tidak bergetar dan juga solid. Dengan ukuran box subwoofer yang sangat kecil ini kita bisa letakkan di bagian sudut menggunakan subwoofer Ground Zero Titanium dengan ukuran 10 inch. Untuk subwoofernya ini sangat tipis nih guys, jadi fleksibel, kita bisa taruh di mana saja. Nah sekarang kita dengerin yuk hasil suaranya. Searching for love.